Twachire korigereria, omogabana ochire korigereria onyorire emeringamu yasaririe amache, nonya na ebisima ebiakorema, igo okonyora ng'a chingaki chinsinini biakamire ase eng'encho emete eye yasaririe amache. Toimokire hatua yokorusia emeringamu eye roche, egere amache atigare torende amache. Emeringamu eye ekere ekorusigwa ororo, ecounty nebe neba ebe korwa emete ya bosa, eria etari konywa amache, egere abanto besimeke, erio bagenderere gotumia emete etari konywa amache, lakini ebe eya muhimu ase bare. Hata wanyama ambao wamo ndani hawana athari bila mwingilio wa binadamu. Sisi ndio tunayatengeneza na ndio tunayaharibu. Tukiyaacha hayawezi kuharibika, lakini kwa sababu ya yale mambo ambayo tunafanya kama wanadamu, ndiposa tunapata mazingira yanakuwa na athari na athari ambazo saa zingine zinakuwa sio nzuri kwetu kama binadamu. Inamaanisha tuache kutumia zile makaratasi zenye zilikuwa ban 2017. Nimeziona hapa town bado ziko, kuna watu kadhaa bado wanazitumia. Ningependa kuwahisi, kuwahimiza tafadhali mwache kutumia zile makaratasi because ziko na madhara. Hiyo environment iko divided, iko divided into three portions. We have one components. Component number one ni ya maji, hewa na udongo. Anything you do on those three components, it has an impact to our surroundings or our life.